Emurua Digiri hoye! Emurua Digiri hoye! Tumekubaliana? Tunaendelea pamoja? Mnasema tupange maendeleo. Hii barabara tujenge. Soko ndio hii tuendelee. Hospitali hapa nyuma tuendelee. University pale tuendelee. Hostels tuendelee. Stima tuunganishe. Wangapi wanasema hiyo maneno iendelee. Kwa hivyo nyinyi watu wa Emurua Digiri, ati mnasemaje? Ati Emurua Digiri mnasemaje? Ati Emurua Digiri mnasemaje? Hebu nione tutam ya watu wa Emurua Digiri, nione tutam. Sawa. Mnasema tuendelee pamoja. Anda yok barabarani asikobit obwa kwen ole mutai ngebongoni bandab tai nebo emet koboto banganetab bandab tai nebo emet. Okase biikab Kalenjin yu, okasana mogas barabarani kiteche yu ko class B ne kilomita agenge keteche $1,120,000. Okase ako kaunganishanak mi barabaret nengete Nairobi nekekure Mau Summit nenyone akoi Nakuru. Kongoit yekile Salga kemeche kochiyamak eng Salga akonyo akoi Emurua Digiri yu. Okase ane neka chutu barabaret nyacheng'ak eng yu amu kiotebe taban kenyisiek chechang amache obwa ole kwen. Okase bandab tai nekiteche eng emetab Kenya. Okase kutit neng'ololi kainan mokase bichep koroni. Okase umi komie amache awokasa komie mameche chemarket eng koroni. Kalya biikab Kalenjin sotumdaege korotik? Kalya amune? Mameche ng'alecha kabisa. Yainam rungut kaso amache awokasa komie. Yainam rungut akiwir nebo ng'wong kot korandage korotik kararan meting'ung. Okas komie. Okas komie. Mameche besiet. Mameche mikutano nekiyae yu ak yun. So besie biik. Okwet biik cheo kiongozi. Oripkei kot oripkei. Chi age tugul ne kiongozi. Matkoi kinye nepche biikab Kalenjin. Matkoi kinye netumdoi korotikab lagokab Kalenjin. Akikuregei kiongozi. Kamwaiwok okwet kiongozi. Okase? Amache okasa komie. Omete kelele. Amache okasa komie. Amache ang'alalwok akobo gaa. Okase? Ane kandoindetab Kenya rani. Kokalya siwa kandoindetab Kenya nyokobirgei biikab Kalenjin. Obiregei amune. Okas komie mamache ng'alecha. Okaso viongozi ichu. Kiongozi age tugul neimi yu. Ngoti tumdoi korotikab nebor ng'wong. Ketumde korotikab weritab Kalenjin, Chepkomet anan ko nebor ng'wong. Ko ichito ne mjinga nebo mwisho. Mami kit neiu. Okaso otuye bichu ameche biikab Emurua Digiri koba kutinak sikoyookis boisionik kobanganak bandab tai nebo emet. Ngeteche boisionichu keteche kele sikesopche. Ngeteche sukulishechu keteche kele sikesopche. Keteche banganetab mung'aret kuneb sokoni keteche sikesopche. Keteche university kuno ameche batech keteche sikosopche biikab gaa. Okase so? Okase? Sasa kabangan emet nin ipotuyo. Konyo sangwar ing Emurua Digiri omoche kolya? Hapana. Okase? Okaso? Okase? Ako ameche amwaiwo kuni. Kisomesani lagok chep Kalenjin ing yu. Kisomesani lagokab Emurua Digiri. Kimeche kosoman akonyor boisionik lagokab koroni ak chepyosok konyor mung'aret ak bandab tai konyo kemoni kendoiwok sitimek ortinwekwok ketekwok barabarani kosoman lagokwok ak kecheng'wok sobet nebo betusiek chemi tai asingotestai Kenya koboto biikab Emurua Digiri chetestai. Kokasana mawaso Kalenjin. Okase? Kasomok. Akasomok ko kandoindetab emet. Alechok mameche kotaro rungut nekiwire nebo ng'wong. Mameche kotaro korotik chekitumdoi eng koroni. Nengekur tuyet neuni kotumdagei korotik amune? Hapana wezekana hiyo. Okase? Kimeche kebe kutinak. Kimeche kebanganake ako yo banganake eng yu asich ole kabanganda komie sikoba boisionik kochakta. Kaikashine biikab Emurua Digiri chamgei.
Omune. Kokas kini kamwa ikana maokas. Lenga to ngalolwo Kiswahili. Mangala nebo kutit. Okas ko tokas komie. Ameche obe kipkutinak. Mami kinyererwo kami. Kosarege ne akami warab Ruto. Ameche omwoiwo olecho kimeche no. Kimeche nin. Olecho kiamege niokni. Yamege noknin. Ogen no. Olianin. Kotko banganak bandap tai nebo emet. Kaikashine. Emurua Digiri hoye. Emurua Digiri hoye. Tumekubaliana? Tunaendelea pamoja? Mnasema tupange maendeleo. Hii barabara tujenge. Soko ndio hii tuendelee. Hospitali hapa nyuma tuendelee. University pale tuendelee. Hostels tuendelee. Stima tuunganishe. Wangapi wanasema hiyo maneno iendelee. Kwa hivyo nyinyi watu wa Emurua Digiri, ati mnasemaje? Ati Emurua Digiri mnasemaje? Ati Emurua Digiri mnasemaje? Hebu nione tutam ya watu wa Emurua Digiri, nione tutam. Sawa. Mnasema tuendelee pamoja. Okaso. Kimagetnya Joana nyu. Magyai boisiet nekiimuje. Mameche kotakitewer koroni. Kakekochi kainet university nekure Joana Ngeno. Ameche koribok boisionik koroni. Kakikochi bandap tai nebo koroni eng kondit nebo nengwong nebo biikab koroni. Ameche oripkei simamutai kechama kele uruchi biik cheborege eng yu chetumdoe korotik nebo arnywa. Mauno malainyo. Akaso makunoto no. Arai. Kaole ne nguno biikab. Heucho. Otinye ngalek zokwe. Okase? Sawa. Akameche alecha kongoi. Amu kiokochi ng'eret chamaitab UDA. Ameche alecha kongoi. Alecha kibendi kipkutinak. Akebendi agenge. Dollar line. Amu kakekwein. Ofisi korok. Amu kakekwein iyeku kiongozi nebo koroni. My friend. Ameche ium bichu. Matkoi kinye nepchee bichu. Matkoi kinye negusto biik alak. Matkoi kinye nekerchin sang biik alak. Ameche irach bichu koba eta agenge. Asikoba tai boisionik. Asikwo tai kibagenge. Asikwo tai chomyetab bichu. Akokoshin biik. Atoretin ornyo yeium bichu. Akinde eta agenge. Ketoretin sikoumak bichu. Okase? Bwana Dollar Line kekasao. Kas komie. Kosomin alechi ni umwa bichu. Mameche bichu mutai ngechunu kewiregei anan kebaregei. Kimeche kebe kipkutinak. Kwa hivyo na mheshimiwa rafiki yangu, waheshimiwa na marafiki zangu, Mheshimiwa Gavana, Mheshimiwa Tongoyo, Mheshimiwa Mama County, mimi nataka nyinyi munisaidie kuunganisha hawa watu. Sisi tunataka amani katika sehemu hii. Tunataka umoja ya wananchi katika sehemu hii. Ndio tupange mambo ya maendeleo tukiwa pamoja. Hatutaki uhasama, hatutaki vita, hatutaki fujo. Tunataka wananchi wakae pamoja. Na hiyo maneno ya goons na nini tutamalizana nayo. Tunasema tunataka amani, dunia hii tuweze kutembea pamoja. Kwa hivyo Emurua Digiri hoye. Emurua Digiri chamge. Kaikashine ole. Kaikashine kele kutinage. Kemeteje margete. Ouma biik tugul. Akokashine. Akobit kibagenge. Asikotestai koroni. Akotestai Emurua Digiri. Akotunen lagokwak. Akonyo kaberuret. Ondoi wayutu saro ale kakekashine. Bas, kongoi mising. Niko hapa na viongozi wengi. Niko na gavana wetu, mpigeni makofi. Gavana ndugu yetu Ole Ntutu, kwa sababu tunaenda mkutano kubwa huko.